Jisu khatni kaziapmei nunc tuang pri tei aniu how datmei tini how e. Hi kuak khou dungcna bam khou tingpuan zing gangmei pri tei aniu chu kan the. Jisu hei thu katuang gaychamv dincna bammei ganv khou tei, hi kuak khou kadungc the, kaziapmei nunc la dungc the. Kanak guang ping khou tei tingpuan zing guang the. Tingpuan zing hei kham dat ngam makmei tuang puan zing guang ping khou ping the ta sa na. Jisu tuang kaziap nunc hei tingpuan zing pingmei twmei hei sarin tina di the twna kum mi rammei thaymei nunc ni sa e. Kum tina kaziapmei nunc hei khanimei nunc de ta sa e. Na khanimei nunc hei dui saeng tat hei de. Aram khou na sini, aniu ram khou na sini, dui saeng tat heimei nunc hei kaniw dui tatmei thiak hei hei hakna tat de. Dui kalim mak khang tingpuan zing gang bam puni, dui thuat gang bam puni, dui dai puni, tat ka nuhmei thiak tei thay e. Kha phaan zaumei tuang thiak tei, dui puipui saengan nganmei tuang tei dui liapna dui thu ti tanna bam khou tei kaniw ngam de. Jisu ziapmei nunc hei ni kumhmei khou thu dui bam khou thu navigate sw heimei nunc de ta sa e. Ki kaniw nganv ping the, kum tei puan zing tei ranv lang tina. Kummei ki thu, kum sw bo Jisu Khrista ta kaniw siang kanmei tei, aniu hei thei ngam puni di the, nang aniu khang kadanlou lak khe na cho twna sa kan e. Kaipouc thau tho, puan zing guang the twmei si ramh e. Aniu tei nang kadanlou lak khe na cho twmei tuang question sw kan tu ni. Ping hak tina khwang the. Jisu rui thauna tingpuan zing khamlou kamei pri tei aniu sw the. Katang khou Jisu rui na kaziap guay ta phut kanmei tei kum sa bo, Where is your faith? Nangniw tuang lwmmei khou tabui hang tat kan dai? Twmei ta phut kan the. Kaniw hei lat sadaw ta thay mak khe twna sa e. Kum tuang cho mei hei, tingpuan zing nganv kalat piu e twna charynna ngakna bam e twna sa e. Jisu Khrista the hei kamei kaniw guay tat cham tu cham bam de. Katuang lam hei kamei dinclou tan tanna bam de. Katuang plan kamei Ravguangc nai twmei ni reveal swlou de. Kummei ki thu tingpuan zing gang ping khou hei, Ravguangc nai aniu daeng khou bam e twmei kaniw ning pat mak e. Ziap nunc hei, aniu tuang panty ni Ravguangc tei thu lwm de tw ningna bam nuh e. Ravguangc khou tiigut ngam pri ri de tw ningna bam nuh de. Tiki thu challenges azuh guang pui ganv khou hei aniu guay hei, Ravguangc, nang khou ata khalou lak khe na cho twmei tuang complain sw nimei lungning pat mak nuh e. Ravguangc ta kalum de, thay de, ai ta guloumei pu ta ai thay de nu sa bam tuang. Tiki thu mei hei question sw nimei ganv hei gangna bam nuh e. Ningtowlou nimei thu Ravguangc twmei hei, Ravguangc na hei aniu le bam cham tan tanna bam e twmei thei aniu thaylou khou tu tuang e. Ryanra pi ganv khou hei, kumhmei tuang kaganv khou hei, gaanv pat khang hei mpeyna kung e. Kitaw choir guay tuang lu rui sa kamei kumna Jisu tei zauc o, zauc ta ramh guay how than pat puni twna sa the. Na, Second World War tuang ganv khou, Nazi Germany rui na Jews mei guay ta swluai sw tiatna bammei ganv khou tei, Jihudimei e twmei zaeng na rui swluai tuang de Hitler rui na. Dutch mei tuang, Netherlands tuang writer ganv khat kazanc tatmeipui, Corrie ten Boom tw sameipui hei, Jews mei guay ta kamei rui khwamlouna kakai khou tiiduplou na tuang. Tiiduplou ngana kabam khat thang du ganlou. Germany mei tuang baanc hei Nazi tuang army baanc khou rui na guloulou bam tuang. Khamh pwkhou thu, mi tuang Nazi army rui na kata thay pat the. Meipui hei kakai khou Jihudimei tei tiiduplou the. Tiiduplou nga lakina kabam baih tha du ganv ganvna kumna duang ganvna swan ganvna bam the twmei tei how the. Kata nim the. Nim lana kata rai riuna concentration camp khou, ryanra kamei tuang, ryanramei nganvmei tuang bam di the. Concentration camp khou bam the. Na bam dana kamei hei kum puni sot ke kamei hei rih luai dana pat khou kamei survive sw the. Nang tuang pri na raclou o, twna sa tuang. Kum sa bo tiki, nang akum swna mei tuang concentration camp khou survive sw tuang, nang tuang hope nai de cho sa tiki kamei samei hei, Never be afraid to trust an unknown future to a known God, sa tuang. Nang tuang future guangnamei tuang panty hei tabui cho twmei thay mak bam si thu, Ravguangc, nang rui thaymei Ravguangc khou thu lwm khang khat si nang, alang khat riu, ping riu tw tuang. Tabui bui swna bam kan tu, nang rui how dat makna zing mak tu nang panty taw ma luai puang di the twmei khou pat dat ngam plak khe twmei tuang lungc khou bam kan tu, Ravguangc khou thu lwm taanv riu. Mei tei rui na nang khang pumtan tiilou puni twna sa bam the. Aniu kum tei kakhatlou za khou, concentration camp khou hei charyn rimei tuang historian guay rui thayna bammei tuang e. Concentration camp khou maansei ta rai riumei hei, taw taw modern camp kandih khou hei inhuman swmei tuang lulung khou rai kamei tuang pari ta mpeyna sw e. Maansei ta Direct maansei tuang lungthu khou experiment swna poison kaplou kanmei kumhmei. Kamik, mik tuang color hei tii kalai nu, meic lun tigay khang twna, mik hei blue color tiguan khang chemical kazat zat kapna experience muk sw kamei tuang pary ta mpeyna sw the. Inhuman experiment. Nazi khou tuang doctor ruina, army guayna. Kum kamei tuang ganv khou tei kamei ni bam bam tuang di the. Kummei tuang inhuman swmei khou nang survive sw bammei kum tuang cho khou, Ravguangc khou lwm khang khat si nang ping riu de. Nang khang pumtan nai puni, salou kan e. Nta sai aniu ni, aniu khou tabuibui patna bam pu sini, sandui tuang lam khou kadaw da cha mak bam khwan sini, aniu tuang career tuang lam hei machun hakna nai bammei tuang fail swna bam khwan sini, nzianmei guay, aniu ruina machunmei guay, nowpu nowna kaguay tamna bam khwan sini, aniu hei Ravguangc ta lwm khang thu ping nuh mak khe twmei hei katiulou e. Tabui zaeng mei patna bam tuang cho twmei aniu guay than khang thanbiu rap rap e. Kathanmei phaan tei Ravguangc khou ngangloumei twmei hei ramh kaguayna khou aniu pumtan nai e, na salou nimei tuang e. Na C.S. Lewis, mei ningting kanmei pu ruina, writer khat ruina, Chronicles of Narnia ta bammei tuang cinema twmei guayna how kan e, hei tuang pary hymei pu ruina kum sa e. Ravguangc hei aniu ta kasu tan tanna bammei tuang de, sa thu. Nungaimei ganv khou thu aniu khou zaeng zaengna lat the, zaeng zaengna sana bammei tuang the. Aniu tuang consciousness, aniu tuang ningting khou hei kamei kasu e. Aniu khou ryanramei ganv khou tei kamei kaudai kauna sa tuang the. Nang samna sa ta Ravguangc tuang megaphone kauna bam kum tuang e twna sa e. Aniu tuang suffering, aniu tuang ryanramei hei Ravguangc ruina kanu kuandihmei maansei ta kau ti kumna, chu khang kau bam kum tuang e twna sa e. Aniu tuang Ravguangc hei ramh kaguayna khou, every situation, Ravguangc rui aniu ta kasulouna bammei tuang de, sa e. Hei tei the, kumna Ravguangc hei ngam de twmei aniu lwm pi tei kaneimei khou, Ravguangc khou ramh kaguayna surrender swlou pary ri khang, Ravguangc khou ryanramei bam nai bam sin thu, Ravguangc khou worship sw tan tan khang, worship amidst pain. Hei the. Mei hei, ryanra bam se Ravguangc ta thuanckuna kalummei tuang panty tabui cho tw tha aniu Old Testament khou Job tuang pary tei how the. Job hei kakhou ramh twmei mak khe. Lungcgaymei pu de kamei hei, kummei ki thu katuang kasian kalan kaguay hei maan ngam the. Kakai kasam ni tuai ngam the. Kana nunc nganvna tuai the. Kummei ganv khou tei, kanow rui nganvna, kamei rui nzianmei katuang life partner now rui nganvna, nang Ravguangc ta siang tho twmei kau patloumei the. Kum twna kanow nganvna kalun tei katuang lulung ta how ping khou hei, ryanra the twmei tei how the. Upai khat si mak khe. Ramh twmei nai dan tu ramh khe mei lwmsi the. Mei khou, mei tuang lulung khou tu kumna kahow thau dat khang, kahow thau dat ngam tu ramh mak khe, luai kani tuang the mei kanow nganvna lwmsi the. Nang Ravguangc ta siang tho, na thei tho, twmei nganvna sa tang the. Tiki thu Job ruina katuang response kumna, kamei ryanrana bam se thu, it is okay to mourn. Ryanra biu di kai mak ge. Ravguangc ta kalumna bam de. Ravguangc ta khat si blame sw mak ge. Ai hei karaeng gang tuang de, karaeng ai ta dat kani de twmei sa kan e. Ryanra bing khou Ravguangc khou worship sw ngammei twmei hei kung hakmei tuang e. Aniu worship twmei hei tabui cho tw thu, aniu tuang feeling na ramh mak ge. Tiki thu Ravguangc ta, tabui bui tuang situation khou bam se Ravguangc tuang latpiu ni de twmei hei. Neihla bampu, ryanra bampu, Ravguangc latpiu ni de twna kalum kaimei the, worship ling khou the. Kumna, philosopher kan san rui samei tuang nai. Aniu maansei hei visceral limit sam thu aniu lungning khou hei gayna bammei tei hei, gaymei tei thui man tut ntut khou pi ganv khou hei, ramh twmei taw mak khe twpui ganv khou ta, aniu tuang kalingmei personality tei mi twn tei pat puni twna sa e. Nungaina bammei san ni thu gay thay thay bam nuh de. Sandui naina bammei san, pum gay ri gayna bammei san, lwncha gayna bammei san thu maansei kaguayna ta welcome sw thay nuh de. Nang tuang personality, the real you, nang tuang kaling tei mi twn tei thu kakamh nuh de. Kata nang khou ramh khat si mak khe twmei twn ta the tu nang tuang lulung kakamh ngam makmei. Ramh twmei nang khou rui dagan dut twmei twn ti twmei tarap pi ganv khou nang tuang kalingmei lulung tei pat pan the twna sa e. Mei kummei khou tei nganvna Ravguangc ta kalum ni de twmei hei kalingmei twmei ka the, Ravguangc tuang latpiumei, Ravguangc khou hei surrender complete sw ni de twmei lungning naimei e. Job hei response sw kan the. Ai thu karaeng gang tuang de, karaeng ta dat khang na de, ai khat si Ravguangc ta nuan la de. Kamei mpeyna ryanramei tuang lulung khou tei, nangniw hymn swanna bammei, It is well with my soul. tw bammei hei. Horatio Spafford mei hyloumei hei katuang pary tei mei guay ni thayna bam kan e. Lungcgaymei business sw bammei pu e kamei hei. Kummei tiki thu katuang business kaguay hei mai kaw ngam the, katuang land estate kaguay hei maan ngam the. Shipwreck khou ruina hi khou dungcna Europe thangc gin ta khou ruina kana thei ngam ta the. Kanouna ruina message tha guang the. Safe alone. Kana nu le na gin tatmei tei, hi kuak khou dungc tatmei tei, kanow rui tha guangmei khou safe alone, ai arana ring pat the tw tuang. Kana guay tei thu thei ngam the. Kamei response swmei hei, kum kandiu ai nu de. Mei tuang surrender swloumei tuang khe. Ravguangc khou aniu tuang true colour tii pat ngam mei hei kage nai e tw tuang e. Mei hei kung hakmei tuang e tiki thu mei tuang limit hei guang thangc ping khou. Tabui cho, Ravguangc khou hei aniu worship swmei tei aniu tuang feeling na ramh ge. Taw worship sw gay hakna bam nu de tiki thu, ramh twmei mak ping khou Ravguangc lat piumei twmei hei mei twn tei guang tuang e. Aniu Acts chapter 16 verse 25 khou how e. Paul and Silas tuang pary tei. Ravguangc tuang lat gaychamv dincna bammei tuang de. Gaychamv dincna bam khou thei, gaychamv dinc riu twna zauczihmei guay rui nim the, kangkai khoulou pu the, bai kasihlou the. Aniu kum tuang e tei thu, Ravguangc khou complain sw nuh de. Ravguangc ni ai nang taanv taanna bammei tuang de, nang tuang siamruai de, kummei ki tabui khang kummei tuang lung khou tiilou bam tuang cho. Complain sw bam khang kazi e. Ravguangc ta thuanc kuna kangkai khou lu swanna bammei twna. Kum ti ganv khou ta pary ta sw e kum bo, bangla guang the, chain guay karak lang bammei kangrin kaguay tei duak the tw sa e. Sarinmei tuang, kummei tuang kaganv khou tei aniu tuang limit thui tangclouna ramh khat si makmei twn tei, mei ganv khou Ravguangc ta thuanc rap twpui ganv khou e, pumtan khat gang the. Ravguangc ta kalummei twmei hei, neihla bam khou ni pumtan nai e, neihlana kalum khou ni pumtan nai e ki thu, ryanramei twn, ramh khat si mak khe twmei twn tei, Ravguangc ta thuanc kumei, Ravguangc ta worship swmei twn tei pumtan daic liang the twmei, mei hei Bible how e. Aniu guay thu kum bo, tina si ryanra ping khou worship sw ni mak ge, machunmei ta maan e. Kum tei thu mei tuang miracle, katuang pumtan Ravguangc rui aniu khang talouna mei tuang pumtan tei how makna taanv rap ra bammei hei kum tina khwang the mei lungning khou machunmei na, lwmgaymei na e. Katha aniu guay tuang limit hei push sw tanglou pu nganvna, kalai makna Ravguangc khang ai nganglou ni de twmei twn ti hei, sarinmei tuang miracle pat kan nung the. Job tuang pary khou tini how the. Ravguangc ruina ramh kaguayna laganv dut nana kakhou hei sumei azuh guay kagih tuang leina ni pat the, katuang kasyan kalanna maanmei ramh makmei, kanow kana maanmei ramh makmei leina kaza za pat the. Ravguangc ta kamei nuan lak ge tw the. Kum pi ganv khou ta Ravguangc ruina rey khou tuang lulungc khang suang kat the, tina lungc gay double tina lungc hianlou da re tw sa e. Kakhang hei khiu khing azuh guay nai de suaihiamlou dat kan e. Mei tuang limit guang bi ganv khou tei Ravguangc khou stay true to yourself, true to God. Mei twn tei pumtan peyna naimei tuang the. Aniu lungning tina si bak rap ping khou discourage peyna sw e. Ki mei twn tei thu miracle twmei ta how dat ni tuang ramh mak khe tei tuang e. Limit ta nunc tangna nunc phe phe guang pang na Ravguangc ta ai thuanc ku e ta sa ngammei twn tei miracle pat the. Aniu guay ni asei zauclou khang, Ravguangc ta complain swna bammei tuang ni, Ravguangc the tabui question swna bammei tuang ni, ningsumhmei pana kaikhunhloumei guay ta, nowna guay ta, chana puna guay ta blame swna bam tuang ni, nang lwn khou rui the tei tuang ni, nang charuan mak khou rui the tei tuang ni, khat ta tabui ta blame swna bam tuang cho. Ravguangc khou nganglou khou, Ravguangc khou hei nchumhna aniu bam khang kage nai e salou nimei tuang e. Next khou ruina, Ravguangc tuang promise, Ravguangc tuang latryan khou hei aniu lwmgayna Ravguangc tuang latryan ti, Ravguangc tuang promise tei aniu hei sin tip bam khang kage nai e. Ni Deuteronomy 31 tuang verse 8 khou tei lou e. Ravguangc ruina, nangniw ta tabui nungc si ai patlou lak ge, tabui nungc si patlou ni tuang ramh ge atuang maansei guay ta tw sa e. Tabui nungc si patlou ni tuang ramh mak ge twmei twna aniu hei, mei tuang promise ti hei aniu claim sw thay kage nai the. Na Roman chapter 8 verse 28 khou ni sa e, patna bammei kaguay hei Ravguangc ta zianmei khang thu gay khang rana de. Sumei pat bam puni, nuhmei pat bam puni, thei sumei pat puni, Ravguangc khang thu, mei nunc khang thu gay tuang rana patna bammei tuang de. Mei hei accept sw kung hakmei tuang e. Aniu hei, tabui sa, aniu lungning puam thau, aniu tuang emotion, aniu guay tuang lungning tei control sw thay kage naimei tuang e. Alau guay ta kadai swna thayna bam khang e. Daniel Goleman ta sampu rui hyloumeipu latrik bu khat, emotional intelligence twmei khat nai. EI twna ni, AI rap makmei EI, emotional intelligence. Aniu tuang emotion tuang intelligence tuang the, emotion tuang ningting. Emotion tu ti thu aniu tuang feeling sa khou ni. Situation theilayna aniu feel swmei ta emotion tu the. Ramh khat aniu ruina kahawmei ta laatow tei neihla kau ra di thau dat nuang. Aniu ruina kahawmei ta laatow ngammei ta zaengsina kap dat nuang. Aniu ta ramh khat khena tan thau tei lungpuamna phing phing thau dat nuang. Mei emotion e. Emotional intelligence khou samei hei kum bo. Mei emotional intelligence hei aniu tuang IQ, tw intelligence quotient ni, aniu tuang IQ khang suang sini kage nai hian e tu e. Panty khou success sw ni tu tuang nai tei, leadership khou success sw tuang nai tei thu, emotional intelligence kage nai liang de. IQ khang sang gay e sa e. Mei twn hei ai lungpuam se mei sa nuh mak ge. Mei twn ta ai neihla se taw neihla sung suang nuh mak ge. Control sw khat kakhat khang. Mi tuang lungning tei control sw thay mak ge tu tuang nai tei ramh twmei na fail sw the na sa e. Khaenglou nimei twn tei khaenglou ngam makmei twn the. Mi tuang emotional, ai kumna kakhatlou zauc bam khou emotional intelligence na samei hei ramh baihmei ramh mak pu de. Khwan thaymei, khaeng thaymei ta pu de. Aniu guay thu ramh makhat nai rap, ye ta kau ra, di thau rap. Aniu rui ningmei swlou mak rap, kalang khut at se, ta lang bo tat hiau. Mei hei emotional intelligence ga tina e na sa e. Nang leader swmei kummei tei nang tuang panty khou, nang tuang business khou, nang tuang panty khou success sw ni tu nai tei thu, nang tuang IQ khang suang emotional intelligence important sw hian de sana bammei khou. Emotional intelligence khaeng thaymei de. Khaeng thay o tu tuang e. Khaeng thaymei twmei hei fruit of the Spirit. Bumaengh tuang kathay twna sa e na. Sa na nuhmei lat ta pang sa sa. Kazi mazimei ta pang ra ra. Ai thu kum tuang dai. Sa palou ta zu zu thina. Ni. Ai sa palou ra kana khat tei. Ai thu ai kum de, nui nui na gang na nuh de sa bam e. Nang thu nui nui bam nuh e gang. Meic kai ram thu nang sw si tan thina. Nang sa sa bam khou rina. Nang tuang emotional intelligence nang piu thay mak khe. Nang thu gayna bam de ke thu nang tuang relationship ta sw si tan themei baihmei ta. Kalam thu personality hei baih baih zaeng khou rina. Nang kum ta dut mak ge, ai kum ta dut mak ge. Khaeng thay mak khou rui mat pat tuang the. Bumaengh tuang thay khou nang khou khou mak khou rui themei tei. Nangniw tuang khaeng thaymei tei kasan dat makna khaeng suak o kumna ramh ram guay na khou nthuihna khang sw karam o twna sa e. Trials guangna bammei guay, aniu khou kumhmei tuang ryanramei guangmei guay rui aniu ta tin tip bam tuang de, za tuang. Nangniw ta tin tipna bammei tuang de, nthuih khang sw o, khaeng suak khang khaeng o, nangniw ta tin tip khang sw bam tuang de. Bible rui aniu katiulou bam e. Ramh kaguay hei aniu guay maan the tw tuang nai di thu, Ravguangc tuang promise tei zauc khou, Jisu ta khou aniu mik zauc di khou tw tuang the. Maansei kaguayna khou hei ngamv nai e. Kandih kaguayna khou ni ngamv nai e. Americamei hei hard power twna sa e. Kaniw khou military tuang ngamv ni nai e. Syan dui peyna nai e, apps kazat zat develop sw e, technology peyna develop sw e. Syan taanv the kumna thu, Apple phone, baihbaihmei technology gadget azuh guay kasiamh pana business sw twmei thu, kaniw hei syan hei lungcgay thau e. Hard power khat themei ta. Tiki South Korea ruina soft power twna sa tuang. Soft power hei tabui cho, America kumna tanbauhna suri ngam tuang ramh mak tuang. Kaniw tuang soft power hei tabui, drama zat thu kaniw phauh tuang. Art and culture zat thu phauh tuang. Kum ta niw na nunc si tabui sw e, BTS tw timei khang luplou bammei tei ni. Na tabui tabui e. Na se Apache tabui lu sana du bum bammei tei. Hei ka Koreamei tuang influence pat kani soft power. Mei khou rui kaniw guay hei syan lungcgay tuang e twna sa e. Maansei kathuicna khou na hei ti nai e twna sa e. Hard power ramhmei tu soft power aniu guay khou nai de. Resilience swmei tuang aniu give up sw khat si mai. Ai thu, mi rammei kumna taw, Americamei kumna, South Koreamei nunc khou, Americamei kumna aniu thu apps develop sw thay mak e, suri sw thay mak aniu thek kan the. Mei za e sa tei thu kaniw guay ni taw tuang lung lung ni tuang ramh mak e. Ke kaniw tuang soft power piu e. Lungcgay kan de. Maansei khou ni mei ta nai e. Maansei khou ni soft power and hard power nai e. Aniu guay ta ramh mak khat Bible rui sakmei the, daw baulou de, aniu guay tat kata daw luai ngam mak ge. Kakun kaguay the sap gut de, kata sap piak mak ge tw bam kum tina e. Ramh mak khat thu piak kum bam ki thu piak mak ge kum tina. Nang ta piak kumna nang khou hard power mak bam zi thu soft power khat thu nai de. Nang tuang influence tii pat nuhmei tei. Aniu tuang emotional intelligence hei piu nimei twn piu thay, piu lak nimei piu thayna navigate sw thaymei. Neihla nimei twn thay, neihla lak nimei twn thay, lungpuam ni se lungpuam nuh mak ge tu kum navigate sw thaymei. Mi tuang intelligence hei ta khou rui gang khang cho, Ravguangc khou rui gang khang de. Mei tei aniu piu thay tw nai de thu, panty hei kumna rih ngam puni de twmei tei. Lwm gaymei nai e, kalam thu mei hei Ravguangc tuang promise de. Nangniw ta patlou lak ge. Ravguangc rui patlou lak ge tw bam khou tei aniu guay rui patlou e tei thu, aniu de maanmei. Ravguangc rui thu nang tuang khuang ganv tei guang du, tat pat du, ai khou bam de. Tingpuan zing gang khou kaziap nunc sa di kumna, nangniw tuang lwmmei thu tabui nang ta kan tha tang phutmei tei neih khat thu aniu ni zauc le zauc guang ping khou Jisu Khrista rui na, well done twna sa puni ni, gay the taanv chumei bang twna sa puni ni, nang tuang lwmmei tabui thangc tat kan cho twna sa puni cho. Aniu lungcna bammei tuang panty hei navigate sw chuyna swna Ravguangc khou pumtan nei khou, Ravguangc khou lwmloumei nunc, katuang siamruaimei nunc khou, khatni aniu chana puna khou pumtan nei karina, khat khat tuang burden tei ni phungc karina bam khou kummei tei thu, rih ngammei twmei laatow puni, lungcna bammei tuang panty khou hei aniu rih ngammei laatow lana khatni Ravguangc tuang hym tei tidai pat puni sw puni, aniu tuang panty hei falls apart tatna bam khwan sini thu aniu guay ngam puni de. Khaloumei twmei kage nai e. Panty hei taw thu zero di the tw bam si thu khaloumei nai tei thu aniu rih ngam puni de. Na Helen Keller tuang pri tei sw the. Kamei alauna khou rui puan khou rui na kamik tiat de, kanu kuan di de. Kakhatlou tei thu, mik tiatmei nu kuan di that. Kamik tiat se kanu kuan chu tei gay nimei so. Kanu kuan di se kamik how tei gay nimei so. Kanneimei kasi tabui tuang lung khou lungclou nina so. Kamei hei pura zero flop ta nuhmei tuang useless swmei tuang panty khou lungc bam nuh tuang de. Kata train swloumei, maansei kata chap chamei kaganv naina train swloumei nai pi khang khou hei, maansei guayna khang inspiration sw kan e. Author ni, lairik hymeipui sw kan e, maansei guayna speech motivate swloumeipui sw kan e, kamik tiat kanu kuan di twmeipui rui na. Sana bammei tei, mi rammei lat sa kamei chu mak ge, tiki thu vocal cord khou kahi towlou e tei, sa bammei twmei grab sw ngammei tw sa e. Mei kamei hei Ravguangc rui na taw sa kumna soft power tiiloumei hei padik nai tuang de. Ramh kakhat thu ngam mak khe taw mo, ramh nai dat plak kum the bam ki thu, aniu guang kariuna taanc kariu thau ping khou hei, Ravguangc zanc khou hei ngammei chanimei tuang nai e. Da aniu guay hei meic rana frustrate sw the, ai sa pat khangmei zak the ta meic rana lungmei ramh makmei. Tabui bui bam puni, aniu tuang condition hei nai bam puni, ramh khuay thau da nuhmei tuang condition the ta ningna bam puni. Ravguangc khou poulou khang, Ravguangc khou machunmei nai de, aniu tuang hope nai de, Ravguangc tuang promise aniu sini de twmei ta aniu khou lungning khou naimei twna, aniu khou pumtan tiilou punimei twna, khamhping khou Ravguangc hym aniu tuang panty katidailou puni e twmei tei duina salou nimei tuang the. Tabui bui bam sini, guangna bammei kaguayna ru khou, thow kummei kungmei tuang panty ariuna bam nuh e, thow kummei rui na failure ariuna bam nuh e, thow kummei guang takmei tuang azuh guay naina bam nuh e kummei thu, Ravguangc tuang promise ti hei claim sw tho kummei ti thu, mei twn tei rih ngammei twmei tei nai puni e twmei tei Bible tuang lat khou reflection duina saloumei tuang the. Meic guayna ru khou Ravguangc tuang sam gayna tiiloumei sw kan di tho.